Каля 1200 кіламетраў пераадолеў бронеаўтамабіль ад Санкт-Пецярбурга да Брэста. Зараз ваенная тэхніка здаецца надта цеснай, а да 1942 года ён быў самым масавым у Чырвонай арміі. Ён дазваляў весці падтрымку пяхоты, разведку на мясцовасці. Данный бронеавтомобиль собран из элементов родных бронеавтомобилей, найденных на местах боев. Это Новгородская область, частично Ленинградская область. Вот купол башенного стрелка, это найден в Мурманской области, на местах, так сказать, Северного фронта, там, далеко-далеко отсюда. Привезли оттуда. Снимали чертежи, так как технических чертежей, технической информации не сохранилось, найти не смогли. Ездили, так сказать, в Москву, в Кубинку, ездили в музей в танковой Финляндию, в Парола. Там снимали, образмеривали такие же самые экземпляры машин и переносили все это на чертежи, переносили все в металл. Гісторыя гэтага «Форда» пачынаецца з 1939 года. Зараз яго гаспадар спрабуе знайсці інфармацыю пра баявы шлях машыны. Ён кажа, гісторыя тых часоў жыве. Это не книжное событие. То есть это, ну, не знаю, я постоянно это как-то вот представляешь, это все переживаешь, там что-то, не то, что исторически, ну, книги, что-то, это на самом деле все это вот живет это все, понимаешь, как происходило, как это было, там вот все это вот. Ну, не знаю, надо чувствовать все это. Так не объяснишь это. Сярод жыхароў 21 стагоддзя на брэсцкім Арбаце шмат людзей, якія, здаецца, сышлі з кіна і фотахронікі 40-х гадоў мінулага стагоддзя. Вось бравыя чырвонаармейцы, якія шпацыруюць са сваімі спадарожніцамі. У меня бабушка была в Освенциме, до сих пор жива. Так что воевал дед мой. Это история, которую мы должны всегда поддерживать и показывать своим детям. Чтобы больше этого не повторилось. А вось дзяўчаты, кожная модніца і прыгажуня. Я просто подивилась на жінок, які були в тому році на параді, і мені захотілося виглядати так само гарно. І я знайшла в себе в шафі цю сукню, сумочку бабушкину і приїхала. Каля помніка тысячагоддзю Брэста гарцуюць чырвонаармейцы, навокал мелодыі 30-х гадоў. Аб летапісу трагічных падзей, якія пачаліся 22 чэрвеня 41-го і доўжыліся на працягу 1418 дзён, можна даведацца толькі са стэндаў брэсцкіх музеяў. Але ў горадзе аб гэтым не кажуць. У горадзе лета і усмешкі. Вайна будзе заўтра.